Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído. Kembali lagi bersama saya di Pak Dami. Sekarang kita bakal mulai aja. Sekarang kita bakal mulai. Sayang, kata di intro yang kemarin. Nggak tahu deh. Ini teman saya nih nggak jelas. Sama-sama. Ya sama-sama aja. Kita call teman-teman. Nggak sengaja ya ada di tempat saya. Banyak amat. Asik dah kayak raya dah. Kita tuh perlunya koal diamond. Kayaknya udah gak langka lagi ya. Waduh, galau coy. Hampir aja jatuh ya. Sekarang kita mulai apa? Oh, hero grand. Gak ada hero grand di sini ya, teman saya ngoceh. Ayah. Dan kita bakal jalan-jalan ke rumah dulu. Naik. Dan kita naik dari rumah ini. Dan apakah ini malam? Apa siang? Apa sore? Apa malam? Mau atas kamu aneh. Ketinggian 75 blok, 73 blok, 74, 75. Dan teman saya lagi nonton YouTube. Kamu nonton apa sih? Yang judulnya apaan sih? Hampir jatuh. Aduh, sakit pak. Masya Allah, udah segini aja. Wah, kurang banget ya. Nih, sak. Hasil saya mining nih. Ya, sampai ketemu stronghold nih ya teman-teman. Nih lihat nih. Ini stronghold. Tuh. Dan kita masuk lagi. Kita masuk lagi, masuk. Dan saya nemu betrok teman-teman. Masya Allah, demo udah hancur aja. Istirahat. Kita kejebak ya teman-teman. Kenapa itu? Aduh, aku lagi di kota. Aduh, gimana nih? Masa ya kita lanjutin pakai ginian? Aneh, memang aneh bin ajab. Di sini kita nemuin tadi koal saya ya sendirian. Dari ketemu ayam dan bla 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 bla. Oh, kayaknya masakan kita udah udah. Yeay. Oke, sudah level 9 anjay. Ini coba, saya mau buat armor. Ya, kita perlu satu lagi. Lebih sayang. Karena kita punya redstone. Wow, keren. Karena saya itu ahli redstone. Memangnya kayak teman saya. Aduh, sakit lah. Macam mana
tergantunglah dari Mojang. Emang Mojang gagit 12. Iron satu lagi mana ya? Tadi kan ada, tadi namanya apaan ini? Iron ingot. Yeay, tidak lihat. Kan dah ku bilang bapak. Tonton banget. Sekarang kita bakal ambil armor ini kah? Waduh. Sekarang saya bakal main. Kayaknya bakal ada tamu nih yang main nih. Aduh, saya curiga. Maksudnya keliru nih. Apakah ada orang? Mana ya? Ayo, dibeli. Murah. Weh, pedang saya ada 2. Weh, keren lah hilang. Wih, pedangku ada 2. Wah, pak. Akhirnya kita akan penutupan dulu. Dan aku akan pencet dan videonya di sini dulu ya teman-teman. Tentang sensang itu, tentang kita mainin itu cerita bla bla bla. Ini saya main survival. Sekarang kita ya Allah. Ih, apa nih? Waduh, jump scare. Oh, mata saya ya. Wah,